Naomi, 17 ans, est la fille du grand chef Mziol Matua, leader respecté d'un puissant clan Masaï. Promise depuis l'enfance à Lemeyan, le fils du devin, elle porte un lourd fardeau, être l'offrande sacrée d'un pacte entre deux lignées ancestrales. Mais Naomi ne veut pas de cette vie. Dans les hautes herbes, loin du regard des anciens, son cœur bat pour un autre, Saro, un jeune guerrier banni il y a 5 saisons pour avoir défié un ancien rituel. Il se retrouve la nuit, sous l'acacia géant, là où personne n'ose parler d'amour. Là où les étoiles sont leurs seuls témoins. Saro, aujourd'hui âgé de 19 ans, vit à la frontière des terres interdites, entre les lions et les exilés. Il n'a plus de clan, plus de nom officiel. Mais il a Naomi. Et cela lui suffit. Ce qu'il ne sait pas, c'est que son bannissement cache une vérité plus sombre, il est le fils illégitime du chef, né d'un amour interdit entre Mziol Matua et une femme du clan ennemi. Un secret que la grand-mère de Naomi, Mwenzi, garde depuis toujours. Alors que la cérémonie des alliances approche, le devin du village annonce un présage, une union apportera le sang. Une lance percera le cœur d'un chef. Lemeyan, orgueilleux et jaloux, découvre la liaison entre Naomi et Saro. Humilié, il pactise avec un ancien ennemi du clan, promettant de livrer Naomi en échange du pouvoir. Pendant ce temps, Naomi tente de convaincre sa famille de l'écouter. Mais la tradition est plus forte que la voix d'une fille. Le soir du mariage arrangé, Saro revient au village, défiant l'interdit. Il réclame Naomi devant le conseil des anciens. Les chants s'arrêtent. Le silence tombe. Mziol Matua s'avance, une lance à la main. Il hésite. Puis, dans un geste brutal, il frappe le sol, entre Saro et Naomi. Le sang a déjà coulé pour ce secret, dit-il. Je ne veux plus en verser. Mais il est trop tard. Lemeyan a trahi. Le village est attaqué par un clan rival. Dans la confusion, Naomi est blessée. Saro se bat, tombe, se relève, protège celle qu'il aime. Cache le vent. Au matin, le ciel est rouge. Le silence est lourd. Naomi vit. Saro aussi. Mais le chef, lui, a été grièvement blessé. Avant de mourir, Olmatua murmure à sa fille. Il t'aimait, comme je l'ai aimé, sa mère. Mais j'ai choisi l'honneur. Toi, choisis la vérité. Naomi décide alors de rompre avec les chaînes du passé. Avec Saro à ses côtés, elle s'élève contre la tradition figée. Elle n'épouse personne. Elle ne fuit pas. Elle reste pour reconstruire autrement. Sous le ciel rouge de Kajiado, une nouvelle histoire s'écrit. Pas avec des lances, mais avec des mots. Pas avec le sang, mais avec le souffle d'un amour qui a osé défier les esprits. Et le vent emporte encore leur nom jusqu'aux étoiles.